whai lo mātou te mātou te vi ia la o fio le rei Taeao fau o mātou o lia i lo walofa malawanga le lei. I le ala whai mai o le pa ia ma le mamalo si o mātou o tunu o e le ngata i nei New Zealand e whape fo ia tunu o e mamao i whangunga le lei o le rei Taeao fau o le nei asa fau o le nei masina fau ma le nei a tausanga fau o mātou o lia i le walofa malawanga le lei lo mātou te mai. Sa mo moe i mātou i le pōna pōpei i mātou ni tangata wale ini o mātou wha moe moe. Pei tai sa e awina mai o mātou angelo tausi e pui pui ma tausi i a te i mātou a o tō whawhalo o tunu o lo mātou te mai. Le nei ua tō tasi i mātou ma la whai mai whangunga le lei o le nei Taeao fau. O le mātou te si ia tuele vi inga ma le whaane tanga i la wa fio. Whaafetai mo le ola ma le malosi. Whaafetai mo mea ai o vainu o lavalava o mea uma o e fua i mai a te i mātou lau whanau. Na ia mawhai eo na mātou maua le ola. I le aso ma le aso lo mātou tamai. I le nei o langa e le tu mau. E pe o na mātou yenei. Whaafetai tele ona o lau mea lofa o le ola. Mātou te maua pelea i le aso ma le aso. Ewi o i mātou o se whanau e tumu i le leanga i nisi o taimi. Whaafetai mo lau tau singa ia te i mātou le nātou sanga ua tuana i atu lo mātou tamai. O le nei ua mātou sauni atu e amatalia mātou ngā luenga i le nei Taeao fau ma le nei tau sanga fau lo mātou tamai. Ia e alofa ma whaatasi mai ia i mātou lau whanau. Ina ia mawhailea o nauli masao lo mātou wha moe moe ele ngata i le so a o le nei fo i tausanga lua a whe luono e pei ona a tō i le lima o naso i le nei aso ngā fua. E leo a wai maini si o le mātou au whainga luenga lo mātou tamai ia i ele wha moe moe ma walunga ia vea i mātou ni tangata wha tau waa e mawhaiai o na tau tuaina ia lo mātou o tunu pele le ngata i nei New Zealand e wha pefoi ia le larolangi a tō, ia sau se taimi sau se aso, mātou whiloa i whiwhia manisi o mātou ainga, alo whapele ona mātou valavala i no whanga, i le neiwai tau o le tausanga. O hania mātou fuawhanga lo mātou tamai le nei aso, ia mua au muli au lau fio mea manuia i mea uma mātou te whai. Ona o lau suafa Yesu. Amen. Ina wana alofa fua, whaafetai le atua le na tato tupuai. Ina wana alofa fua ya te tato umane. Ya pepese, Alleluia pese, Alleluia whaafetai. Ya pepese, Alleluia pese, Alleluia whaafetai. Pepese, Alleluia pese, Alleluia whaafetai. Alleluia whaafetai. Whaafetai lona alo le na fio mai lunga. Lewa whai ma wha paolo. Whaafetai lona alo le na fio mai lunga. Lewa whai ma wha paolo ai le pua puanga. Pepese, Alleluia pese, Alleluia whaafetai. Pepese, Alleluia pese, Alleluia whaafetai. Pepese, Alleluia pese, Alleluia whaafetai. Alleluia whaafetai.
In this update, Donald Trump says the US plans to run Venezuela after striking the country, but his administration is downplaying talk of war. His country has captured President Nicolas Maduro and is holding him in New York, charging him with drug trafficking. Venezuela's government has denounced the US action, calling it extremely serious military aggression. US Secretary of State Marco Rubio has told NBC they're simply enforcing US laws on oil sanctions. There's not a war. I mean, we are at war against drug trafficking organizations. It's not a war against Venezuela. Leonardo DiCaprio has missed collecting an award at the Palm Springs Film Awards because of Donald Trump's military action in Venezuela. Flight restrictions because of the attack meant the 51-year-old actor couldn't travel from the Caribbean to California for the ceremony. DiCaprio instead received the Desert Palm Achievement Award virtually for his performance in one battle after another. The death of a current councillor and former mayor will force a by-election in Dunedin. Jules Raddick died of a heart attack yesterday afternoon. Council reporter Jacob Jones has more. Raddick served as mayor from 2022 to 2025 before losing the mayoralty to Sophie Barker in last year's elections. Barker says Raddick always had Dunedin's best interests at heart. More details around the by-election for Raddick's council position will be released later this week. Many households now see pets as part of the whānau who play a big part in big decisions. About 8 in 9 respondents in the latest PD Insurance Human Pet Bond survey consider their furry friend a family member. Michael Sergel has the results. More than half of people are unlikely or reluctant to go on holiday without their pet, while over a third are unlikely or reluctant to get another pet. Pets also factor into many people's decisions regarding whether to work from home, move house, get a new flatmate, or even whether to have a child. That's news. In sport, Breakers coach Petteri Koponen has lamented his side's defensive effort after starting 2026 with a defeat. They've slumped to a 99-91 loss to the Perth Wildcats in Auckland, leaving them 8th on the ANBL basketball ladder. Koponen says they were lucky the margin was only 8. It was even crazy to have a chance tonight. You know, how we were not able to play defense and how they shot the ball. They played a really solid game. Their main guys all got going. And that's it. A rare tie has played out between the Brave and Volts in T20 Super Smash cricket action in Mount Maunganui. Both teams finished on 166 from their 20 overs. There are no super overs in round-robin play. The Brave made the unique decision to retire 2 batters during their chase. Leeds and Manchester United have drawn 1-1 in football's Premier League. That's sport. I'm Jodie Gill. Ua na ole Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso. Ole na wa whakawhakale turu ui se o tōtongana o tātou tala I le rivahenga o le Taeao le aso fuane I aso 5. O le rima sino I harwari lua whi luono e pe ora wadatu lea I le ofisa o tātou telefou ia wala wala rongo puiri o lau tōpa ia malo tō Malu. E mo te videi o le wangare longo le tātou o le tele le rivahenga o le Taeao o wala vai o le nofisi le fia e lo o tōpa ia malo tō Malu ia le tūlanga fo I peo ia lungo tātou o le tele ia wala nga ia tui ngā ruenga tūte ma whaiva lo filima o le Taeao nei. E longo le State Highway 1 I le anga ia tu I le city e le teimi nei mai I dai au kilani sifo o le fōrega mai e o le damatua sa o loto le whemalanga I o tātou makuamanga ia o le afoi free flowing o le rivahenga o le Taeao e mai I nai Henderson anga ia tu I le city. O lunga o le State Highway 1 mai manukau nei anga ia tu I Albany ia o le whai mai e lose fulu ma le whamirute. Io e makua sawa o le alua tātou tāwale I la luatu le mai manukau anga I Albany. Albany anga I manukau los fulu male hono minuti. Vavela I titi ala sa mailunga ia tautou. I nai no shoa mo I mātou nei ia I au kilani saute. Albany anga I manukau e oso mai tua il State Highway 16. Tolu se fulu male fitu minute. Ia male anu atu le mai manukau anga I jar tū luas from tolu minute I le teimi nei lungo le State Highway 16. Mara tua in teo ti le sao le mui lo whautunta ia vai ane ia fusi pau
o lau pa sese i le nei vaenga o le Taeao. Usa lava pole ale makuora kanga e koke malanga. Po porka au mawhai ein sole. E whai o e ai mawai le sala au. Tātou taladau le tau le nei vaenga. Li poti mai lunga le tele le nei vaenga o le Taeao. Polo kalambe o le Malu o le Taeao. Tasilima i Vatolu Amo Radio Samoa. Ono mala familiu tau tēne ling tulai ono le venga nei le tātou tala o le tau e peona au mai le official of ai tau. Mo le dei foi a Taeao fomo au kilani a toi foi. Mo le tātou whaasirabanga i Samoa. Malo a join whaatala whaatui a tau tōlen maua so mano lo. O le kirisimasi ma le tausanga fau au wale unga au wale pa ye. Ngofo i lunga. O le fo ngofo au i lunga. O veo le soe ma tele na a wo mai ono yenda yu wanga ono to ulu va sloi e ma tele taimi o le a woli e angi malu mai savili i le a woli anga yantu i le fiafia na nei o le pona po so le ola se vevela so le tailo ye le topi tonu a ma ko ya oka i oi mai ma we panga ma fainga ka mo e ka kana fai koko o le mawhanawhana o le somo au kilani lusfu malwha tikeri o lona malu i le poa na nei se fulu ma le fitu tikeri o le a ngoto le la i le toi kuanta i le iwa i le poa na nei o le venga mala so an Taeao whamai o so ane le la i le vala minute te aile ono i le Taeao e ma tele i na langi le le i le tau se i vangara aina i wanga i teimi o le Taeao Savili angi mai le li tui sau te sifo e whenono langi mai i teimi o le awoli mi se ilanga yantu i le fiafia Taeao o le tūlanga nai pio le iei winga o le tau mo i tātou nei au ki lani whaantalo whaantuai le divaenga o le Taeao o le tātou turu i Samoa ma lo le soi fuamaru ia ma le langi e mama e a wala unka e usua ioe a wale a wale fiafia ngofo le whane e unka e alu e whainga luenga o winga o le tau i le somo Samoa se vaenga pe aumba ma o le ea i mātu i se sai o lo anga i mali mai lunga o Samoa mai au mea ti munga whapea wila ma whaintili e a awhiai le tunu i nisi o taimi o le taimi nei o whautuanga o ti munga ma mawhalo o whaamalo sia pea mo lau whanua uma o Samoa whautuanga o lo longa o whaamalo sia nei mo vaita whe uma whapea no whuanga mo la lalo e a awhia ngō fia i le tunu o le vainga i le tau i le somo Samoa e tāpi solo i ti munga mai whiololo whaasolo ina mamafa i nisi o vaenga whapea i ma wila ma whaintili e ono tō whaatau tau savili i taimi o ti munga o le venga mala so a Taeao mo Samoa le a tōlu vāvāsolo i timu e mai ono mamafa i nisi o no whanga o le tūlanga nei pio nei winga o le tau le divaenga o le Taeao e le nganta mo i tātou nei au kilani e whapefoi e alo tātou whaasinamanga i Samoa Radio Samoa. Taslima i Vatolu Amo. Si filanga talo fantu le vaenga o le Taeao le dei o le so ngafua o le so limani o le basino Januari lua afe lua se fulu ma le ono so le pi fo wile le laka a e laka ka ui ala ka ko
ia le tātou au le mai lea o le rei aso fau. O le rei vai aso fau. Ia, ma le rei fo I tausanga fau. Ia, o tātou whiloa I fo le rei taimi fau o le rei Taeao no lo to se le sunga le lia. Wao, le sunga ia te vai meni. Ia, wa fo ia whainga malolonga. E pe o le ia le tātou saka mo tore ia. Tu ia mala amatanga o le rei fo I tausanga. Wa talo whaantu e le rei vaenga o le Taeao lau mai momalau whaafunganga. Ile tautua wha waulere I le radio Samoa tasilima Eva tolu mo ma lolo feo le fiva e ma lo foi le tau antai o mai o le riva ngol le Taeao e te whainga luenga nei ke iar ko puleri ko kakangi o lau teksang ir kai au I mai ka isika io ia uile fantu le riva ngol le Taeao ma lolo me fu mai fangunga le lei Tano si olo mo e tanto umala malo si latino o le mafofau. Ia e me se io tanto lo tombanga ia wa ale o kasimba ngai kol olonga winga e ele me tupu e ui folava ina ele halu e te whainga wenga ele ni fo ia sfo talo van tuai ia Christina Tanvasa mala ingale mafutupi nai mele pone Australia sole ma no so for Maria Rachel Sifa mala inga 9 point England Glen Enos I sai ja ma fa for mihen moto mala vale mafutupi le vaing all the Taeao ma no so for Maria male lange ma o stemia o tanto wanga yentule ni se vaing o tanto polkalame e pe ona fa tanto fo le vaing all the Taeao e talanto le tanto mafutanga ele vionga ia pese tapuni o puni ala va o mai ele ia se panga po anko ma moe o anko steak e mako bacon nga ele mawala mako ele
lui tau, mō le aso. Sola I aiku pito, escape to Egypt. Mā taio, ma tā upu e lua, a olona foi upu e sfulu ma le tolu. Ua o I lato, whaauta, o le a ngelu a le alii, ua whaari mai I aio sefa I le miti. Ua whaapea mai, tūla ia, I nā ave le tamaititi malona tina, ma so sola I aiku pito, mana nofo ai se ia ou fai atu I a te oe, a wā o le a sa ili he rota I le tamaititi, ina ia fasiotia o ia. Sola I aiku pito, escape to Egypt. Ina ua mavae le ulua I kirisi masi I pete le ema. Na faali le atua ia Iosefa I le miti. I nā tūla ia. Ia ave Yesu malona tina. Ma so sola e au mau I aiku pito. Ona o loo sa ili leanga le tupu o he rota. E fasiotia Yesu. Ua tumu le loto he rota I le ita ma le leanga. Po ai fo I le nei tupu ua whaai loa mai. A o ia o le tupu. O lana whaai unga. Ia fasiotia Yesu ma whaa umatia. O na wha tūma wina lea. O lona se ei mai o ia o le tupu. So se tangata e tumu lona loto I le leanga ma le fau leanga. E pei o le tupu le nei o Herota. E sa ili ina ia faa leanga, faa umatia, mea lelei. Faa leanga, faa umatia tangata lelei. Faa leanga ma faa umatia se faa moe e lelei. E le tau nuu I se manuia. Samoa, to tele tangata ilo tātou atunu e pei o Herota. To tele tangata pei o Herota I totonu o lau whainga mālo. To tele tangata e pei o Herota I totonu o lau e kālesia. Totonu o lou nuu, o lou fale whainga luenga, o lou a inga, ai maise, o au o ma au mea mamai. O tangata ia, e fau le leanga, ina ia faa umatia se faa moe le lei. Ina ia faa umatia se mea e le lei. Ina ia faa umatia le alofa ma leanga le lei e manuia ai tangata uma. E iai taimi e ave ese ai tātou e lea tua, mai o tātou nu, mai o tātou ainga, mai a tātou fe au mangaluenga. Ina ia whaasao ina I tātou, mō lona fina ngalo mamana, e whaia se mea le lei, mō le lalolangi. Na ave esea e lea tua, Yesu malona tina, ina ua whaali ia Iosefa I le miti. Ia so sola ese. A ia o I aiku pito. A ua taunu ua I foi I le miti lea. Valo anga le au perfecta. E au ina mai e lea tua lona atali. Mai aiku pito. Samoa. A o ina tutupu mea ti ngā I lou soifua. Malo tātou wola I aso fia o le kerisimas. Taua ina ia o tātou manatua. O le ulua I kerisimasi I pētele ema. Sa ili leanga Herota. E fasiotia ma faa umatia. Le faa ola o le lalolangi. Peitai. Na fiu Herota e sa ili. Na te lei maua ina Yesu. E le aise mea. E whainga tā I le atua,
I lou so I fua, ma lo tātou ola. Tātou te tālo. Le atua mamanai. A o sa auni atu Samoa e wha manatu lana Kerisimas. Ia a o ina I mātou uma. E tumu I sa I linga, le lei mai le loto, leanga. Ina ia wha umatia mea le lei, mō le manuia lau tele o tangata. Tātou malau o fio ia mātou fe au mga aruenga o le ne yaso. E tonu malelei ai mea uma. Lou lava suafa Yesu ua mātou tatalo atua I lei. Le upo le atua uali usangata Sabina nei loa le malala Josefa ma Maria ile ala E anga ia tu I Betselema ile tu singai moa E pei ona taua mai ele tu Malu, ua faatumulia Salo pa uale mawasema sana O faasino mai nei le fale o manu pauleo le avanoa Ae sale pa apiti uno le alofa Le petu inga ese rona susulu O inana whana o tonu ai o le tu Le au makoina o atu mame alofa mai foi atia Malangi sia lato pese ua whana o le pesia Merry Christmas! Everybody put your hands up! Hey! Put your hands up! Put your hands up! Everybody put your hands up! Put your hands up! Sabina nei loa le malala Josefa ma Maria ile ala E anga ia tu I Betselema ile tu singai noa E pei ona taua mai ele tu sisa Le petu inga ese rona susulu O inana whana o tonu ai o le tu Le au makoina o atu mame alofa mai foi atia Malangi sia lato pese ua whana o le dia Merry Christmas! Everybody put your hands up! Hey! Put your hands up! Put your hands up! Everybody put your hands up! Put your hands up! Sabina nei loa le malala Josefa ma Maria ile ala E anga ia tu I Betselema ile tu singai moa E pei ona taua mai ele tu sisa O le si whangamali e nao sunga ia si vewa ngā wale si le di vai ngā le Taeao. Ma le pese ua whaingo ina valo anga pera whetai e tau ronga tu eile a wada tu leo le polokalambe o le lui tau. Mo e mau I le di vai ngā le aso Taeao ne o le aso ngafua aso lima o le masina ne iu iadu wari lua afe lua lima. A whai o le vata e mafuta mai le di vai ngā le Taeao ia maa lo le ono sa. Tano whantua ia Simeona Suena. O le mafuta mai fo I le divainga o le Taeao. E lenga tei leo ma le tino mapsua Bartley.
Ya, malo le soi fuma le langi e mama, si papa savili mali. Ya male a ingale ma to mai nei wiri e manu ka nei yo e ko e o si puko fe manga yo lor kai. Ya e le me mo tautia le o lo tupu mai o i le atunu o Amerika Michelo no so fa ingale o le atunu o Venezuela. E atonu e tele o le taimi e fa mai tato wa so le se o me le sa lungo o kiwi ia le lei ia ma o le le fa pe mai le fa matalanga wa io so fa inga America le no so ia Venezuela ma tuana a mata foi lele ile tafanaina mo meo o vaafi fa mai le mo le mau a America tawala mai le lan military o vaafi e tulio so tu i le vale o South America nga ia tu Central America e o le avantu ai mea na o cocaine o fuala au vaasaina o ngai maranga ngai na amatala i te whanaina o vaana lua na umalolena amatalona poloka e le fua vaatau a Amerika ia le o ngā samile le va o Venezuela ia po South America ia mo Central America le ile malo tele o Amerika ele ile vanga umako le meranga ai saulo mo le usfa inga maalete ia le ala wala io na po ina nei ia le presidente Filifilia o le tunu o Venezuela ma le wa awina tu fa tangata pango ta la ua malona tolua i te tonu o Amerika o le nafamina tonu watu i te tonu o New York i tasi leo malai va lele i le po ana po ia le li presidente leo o Venezuela o le li o Nicolas Maduro ia mai o molianga ia o lo o wa mafua i le fa mai ia o lona le usita ilea ia inga ia mafituda inga sa fia le malabano tele o Amerika ia mai o le turanga le da o le wala iona pueina ele military Amerika ia le presidente le o Venezuela sei sausi Itali iona morianga o le mepito i silio na matautia o ina tofia Amerika e avea maleo o akungu umolololang o le visili na intawono tanto sili na matau pule awa e sale mele vali me pito ilmo e se foi le mele tupu tua e fe lolo atanga foi le le tonu America e me sei lato o lo so ina matau pune o lo fa pe mai e se le mele ale fa mai America o le fa mai America o ma kwa kere kanga kai anga ia tu mai Venezuela tonu America ia ma ua amataina lu lunga le fa inga o tanga fo ile so li tu la fono ia atonu elenga o kanka Venezuela ia nga ia tu o le o so fa me Venezuela fa pe I fa pe fe tanga mai Mexico fa pe fe tanga mai le tele o isi ma won tu o le tu lanta tu nai America le ala tu te atu ia ma avantu ia fala ava saina ia o le memo mo tona Silvia ile mata upuleni I tala angole tunu leo o Venezuela foi mai o le tasi nei o tunu e pito I tele ia pe pito I tele ia lona suau ia po ana oil reserves o le ala sa o mia e se tasi o company mai tono America ile lua no fo inga a presidente ele tunu leo Venezuela talwaine sa leva foi e America ona toe ave se mai le pulenga wana fa malos e oi o va in tu o Venezuela e nga ole alu I fa fo ala tu swau ai makwa o ki lava malala tu toma ainga o le man fo angala le na la yona apan tu lo mal presidente le levant ni o Venezuela ma fa pe mai o ile ya di America e oi ele fa pe swau o manto ai ave umai oko o la fa fela fa o la man tu toma ainga ia ua fiua la le no fo inga le presidente le fo mai Antonio o America le president Biden ua fiua fa sala I Venezuela I le suau I le awina tu fa fo suau poloka le a mai le la fonga fai le ngai malanga ele ai mo se kia ku le presidente ia o Venezuela suia lola mo le presidente o America ia o le ana le mele wi ni tanto ia nga nga uma nga lua ku yo fea in the Middle East fo I mai loi ke ia le fai fu o Venezuela o le fe mai
O le heo atu tonu o Venezuela, e wha sa o loto le antunu o Venezuela. O le visili, e wha sa o loko mailea. O le ale mele o sa o loko i tangata Venezuela. O le mena, e tangona tātou malama le lei ai. O le ale mele whai mai e wha sa o loto mai i tangata Venezuela. Pa mai, o le presidente mama. A le visili kele ngā kaunga kalimat. O ai, na tō fiela tunu o Amerika. E ngā ke pūlea, a kongo umalalang. E pūlea ngai a oso tuai oso whai lea tunu. Oso whai. A mana a vui au mai o lanto prestene, e au mai. Ioi. A la rana mele va venga oso o ia Lucia. La rana mele va venga oso o ia North Korea. La rana mele va venga oso o ia China. Ia ai o ai ina i tunu ia. E a wai le malo stele a lanto militari. Ioi. E ole menga le o kupure le langi le vitamine o isi baumea. Ye le angi me se kele o tupu. O le tanto te fa talitat. Po le ale kai me mo me le tanto wa fa i tangata. I tonu la voni isolene. Le sa fa pele ona a fio lanto soifua e marisi fo ina fa maonia na mali li wai. Ile tanto vai taule a so fia e pe ona sa wai. Le tanto sanga se yo lia mai ia le nei fo i tau sanga fo. O le taimi leo te lus ful val minute o na tāle o ling tula e vitu. It's summer, a time for gathering and reconnection with the ones we love. Right now, measles is travelling across the motu too. It spreads easily and can cause serious illness. We can show our care for whānau and protect them by making sure we're well when we see them. The first symptoms of measles can be a fever, cough, runny nose, red eyes or rash. If you notice any of these, get advice straight away with a free call to Healthline on 0800 611 116. O le Casa Beds and Appliances, o le tali o manaonga, I o loe whaatotonga ilo mauta, ini tau le lei, toi ananga tā, e mawai moenga ngā o si tutono New Zealand, whaapea se tino fōa le potumalo lo, laulau ai manafoa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava, telefoni fe aveai, maisi. A whiu ane loa I le whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo whituiwa Great North Road I Henderson. Le Casa Beds and Appliances, telefoni o valu se lau, lua, lima whāwalu, o valu se lau, lua, lima whāwalu. E te manae maua se luma na manuia o la wata li I polo wa whawhine. Ua se fulu nei tau sanga o whaatino le Pacific Advanced Secondary School lea au o nanga. Na whaawaile nei a onga e Sir Michael Jones. E whaonga I nai ngana le Pasifika I le NCEA. Maua fua o fua o ngā toile ai ni pilia onga. I le tau sanga lua o loa whana maua lunga I le whai numera o alonga whana wale pass na au sia tongi e ulu whale ai I le universite. Polo university entrance I le tele o kolisi I au kilani. Ua uti awa noa mo le lua o lua ono. Mo nisi whamtalanga wala au loa le pass I le over se lau valu o fitu lua fitu fitu. Over se lau valu o fitu lua fitu fitu. Eva mai pea I te radio kasi lima I wakolu a mo. Au ngā tele sunga mo Teine la lele Malanga tune ileva alele Taimi umalava utemiti Iawela upele sili Aole nei wale ayo se isi La upele moni Eiti ole fili eita si ole fama oni Esu ia lava ole olanga Telefo yo utausanga Dio le
America. Ele ngata ile suile ba ai sui fo I fallinga. Awane inalo mai hamo. To e fo I mai ise aso. Malanga au nei au kilani to e ba ai au. Oh oh oh, lau pele moni. Eiti ole pili ai tasile pa maoni. Pipa pipa pipa. Pipa pipa pipo. Pipa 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 ba pipa pa. Pipa pipa pipa. Zoom zoom. Pa pipa pipo. Zoom. Pipa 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 ba pipa pa. Oh oh oh, lau pele moni. Eiti ole pili ai tasile pa maoni. Elisio whawhiwhianga o le rivaenga o le Taeao I le taimi lewa toe lusu lo miru teo na tale o le July fitu le rivaenga o le Taeao. Whamalo antu ia le pepe hawa shwaga whau teile mahu toma I le rivaenga o le tātou polokalame. E langa toi leo los mai whea ia mala ainga ma lole soifu maruia ma le langi e maba. Whau teile mahu toma I le rivaenga o le tātou tutua le nei a le Radio Samoa. Niko le wea man tuau fala o le meta wada yo tanto o langa so le o dinga le tanto o le mele nta o le fala au yo wa o fala e viso swani yo tanto ma o tanto ngase yo ya fa ya la ona e te mo mi ai mo se fo Samoa ele se me ole a tau fiai ai ava pe foi le na wa tu le foala au na foi mele fo mai fias fu ka usanga o ha o ngai le fo mai ai fa mele usunga le wala vale le fo yo o disi taimi e ma foi ona o stulanga le vaenga le ai bita o le telo le te ya o le foala au nga va ku yanki ai e vi so so ani I lo nga singas a wa ele ngwa a wa ya lula le kaulasia ya wa ki le nga e nga singas ia o whamana tunan tātou polokalame le rivaenga o le Taeao. A wei ke whamanga ia ingo fuala au. Ia ko anga ingo ka ko fuala au. Maua I tātou ia le tino malosi a wala wale wha awa wina le o tātou ngā luenga o tiute ma whaiva alo filima. O le walima ia aso le rei ma sino I anuai. Ia po walima fo ia aso le rei tausanga fo. O le tele au tausanga fo. E whai ia tātou folanga. Ia Michelle vale kulanga foi lele ile tulanga lea o le tamafa io fa pe ai se tanto tala ia o le kausanga fo o le au le ko kan kele le mele ka o le melo lolo ia o le au le ko kan o kele ile mele ka o le faspovi masima ia po le urpua ia po o le amle si mele ki fifi ia nga o le la ka ko dia me le so limba nei ka ki ia le va so se va ko nei ka ki langa ye ka ko ia so malo lo la so fu ala le tanto ye o le visiti wa makala la fo langa le ngai fa ia le va so se va ko a wa fa penga fo mo fa ki mo o le menta e amata I se skipu se kasi ai awar ke le volanga ai sa le skipu e ngal fasi skip ia pe o le kwaka skip ia po singa afa skipu foi ai le o se skipu a ko o le mepi to sili da ona tawa ia e fola ia ma e fa tino mea ua tatou fa fola ia wala vale fa le ia le o lo tatou soifua maloloina o lo maitawina o lo tele ni so le manole tulu lo malanga sisi mai ale o Samoa ia o au se talia ia po o ngā fea le bale tulu o lalang
le te malanga te whao mai e tono New Zealand ni waita e sau ko vogi e le manulu ki mi mangi sila ngala wa valo aku kusan le yale velo Samoa ma le velo New Zealand po ai au foi langa manulu ia e makua manulu o foi nga savili mo tim e peila mo savili mo kim o lo tanto fa sino manga i Samoa la lei waile i Frank Fingonta e before ia miu amosa e fa malo antum fa tala fa antum nei Taeao. Bread of life sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter, but you are the living word. Say it now. Come on. Talo falava le tatou atunuu i lenei fo'i asa mulimuli o le tatou Pulkalame o le areto i lenei tausanga tatou walo le tausanga fou e o te whawhailoa i te oe e maise o paanga uma a le areto le ola o lo mawhai o na whasotai mai Malu le soifua. O le salamo iwa se furu whai mua e eise upu e whai ua i tatou Pulkalame o lenei tausanga e whapea leali ie ua whai oe ma mea mātou teno nofo ai i lea tupulanga ma lea tupulanga. O le autula mo o le aso le nei, o le nofoanga e mapu ai lo wanganga. O le whaitau e vai e mai ua whai oe ma mea mātou te no nofo ai i lea tupulanga ma lea tupulanga. Le whapertania o le dwelling place o le nganga o le tangata, o le mafutanga vawalalata ma le tua. E mawhainga maanga ia le whale te nofo ai e ke le maua le while mu e mawhai fwoi na mānaia mea eia te oe ai ke le maua lava se while mu pe a e le maua se mea e tual pe nofo ai loa nganga le sou o le tangata moni le tutonu i te oe o le vaenga leo le te talo a mose ai o le te talo a mose le au na le tua na ia iloa ina o le mea sili o na saunga le mu mo le anganga o le tangata o lana mafutanga vawalalata ma le tua e le aise mea ngai iloa e mose e le aise mea sili o ngasefe ma saunga le mu mo le anganga o le tangata ngai lo o lona mafutanga ma le tua o le whai unga fo ila o le nei tausanga a tonu tele ni soi tatou ese bele tatou ui mai ai tono nisi le o maua se file mu le nei taimi savalinga ono le savalinga mai le amatanga le tausanga e ke o mai le nei taimi e ua e le relax e ke fia relax e ke le langonga inga se malo longa i to tonu i te oe e ke le langona ina fo i se file mu i to tonu i te oe ua tele le ngasu o lo mafau o me tutupu le whaai unga le tausanga o le kaime ka kaunga file mu ai e ke whaalongo la malepe lo mafau ke le o mau mea o mea o a whai nai lo o langa wa ilola le mafuanga o le mafuanga a tonu e mana o mia e lo wanganga se mapusanga se dwelling place a dwelling place for your soul mo lo wanganga awa faila ni se tato ma ngai me moa ma ngai fale ma ngai ta vale ma ngai ngaluenga ai o mai fa un kausanga o ka se pressure e mafu mai e le orkingo ai o lo wanganga e mo o mia e lo wanganga se no fuanga mautu masaunga le mu e no fuai o le no fuanga mautu fa markala mose o le dwelling place sili o nga sefe mo lo wanganga o le mafutanga ma le tua o le mafutanga ma le ali faola o Yesu mo o le aso le nei a fai o e whapena o e stress le mautonu o mai aso fia e ke leo fia ko e siaki le dwelling place o lo wanganga a tonu ngai ke maua mea uma e iai au tupe e ke la ngona ina lava e iai le mea lea le o mafua mai se ilonga lava iai le tala le tasi church a father po le tamao le kalesia fai mai o le anganga o le tangata po tonu o le tangata moni e le mawhainga malolo se ilonga
ua whailoa I ma le li whaola o Yesu. So le upu mo e whai ua nei tausanga. Ia iai se mafutanga vavala lata a oe ma le tua e ala ilona halo o Yesu Karisto. Fai fo ile nei maenga o Pol Kalame whai ua nei tausanga whamanuia tuai tatu Pol Kalame o le areto le ola ma mo o ngā lofa ma whamanuianga o le tausanga fau whai unga whai o le nei tausanga I paanga umalava o le tatu Pol Kalame o le areto le ola ia whamanuia te le atua I toi manuia fo le tatu o tunu mai te tai o le malo se o lava I whanau iti o le tatu o tunu au nā le atua o lo ngā lulue so se whata whai taulanga ia manuia te le tausanga fau I le alofa o le atua ma le mea siri o na tā ue whai iai nota o le nei tausanga o se mafutanga wavala lata ma le atua e ala ilo na alo o Yesu e te mauai le mapusanga moni o lo walanga. Le tua whawhatai le whai unga le nei tausanga vi ia o Yesu I le dwelling place po le no whanga mātou te mafutai ma oe ua mauai lo mātou file mu I le whai unga le nei tausanga whamanuia lo watunu ona o Yesu. Amen. Oli, oli, amaviti,
O le si whakamalina, o le tātou o whipese, o le Hallelujah Worship Team, o le rivaenga o le Taeao. Ina o te valu mi duto na tale o le tulahe fitu polokalame o le malu o le Taeao, a whai o le putua mahu mai. E wha tala whantu malo, sui fōma ruia, e malo le langi e malo, mari fō mai whangunga le o le nia Taeao fau, o le nei masina fau, o le nei tausanga fau, i le lofa malanga le o le tua, wha tala whantu ia, te oe langa te tuno Nusila, ai wha pefo ia tuno e maulo e mafuta mai hei. Ea, wha malo atu ia pida ene liko mala inga le mafuta mai na, e Park, Western Park Village, i nai Swanson Roadie Randui, malo le pida, masalo, ua fia masalo ova malini makausanga o ka peki foi le pida no fa kari koita Sarah malainga mo wi le tausanga foi se te tanga mo e va talvan tu le rivainga o le Taeao o le temility e masanina wina tu ile polokala o le mena tupu ile asolene e tausanga ua mavai o le la ki va ia ku rungai e kire anga i me ia sa tutupu ia e foi mea matautia e mea feololo e foi ia ma nisi o mea e le ta woteni ai ile tausanga e afe iwa se la wono se fulu ma le lima ile so lima o le masino januar sa pele ona faasala la wina i mol teimi momua i te tonu o le mano tele o Amerika ia le la unga le wata ua o le State of the Union speech le fionga le li Preston ia Lyndon B. Johnson ile tausanga na ia fiwa se la wono se fulu malilima fai mai ia o le State of the Union address sama sanio na o le leitio e faasala la wai ia mai onisio taimi foi lele ia e halua lukau kuri mamoe i matangata pe chaila ua avea le awidantu lunga o le TV, ma mea ua to tele ia tanganta i tono Amerika, wala tau tuli ina, ia mala tau tuli mataia, le teimi e whai ai le la unga lea, a le presidente o le malo tele, i lea tau sanga, ma lea fo i tau sanga, ma lea teimi, e whape lea o na wha tau nu ina i te tono Amerika. Ia, e no fuma e mafofau iei, o e matatua le teimi au tātou i Samoa, le teimi lea sa na o le 2APA ia po lunga i o le litio ia le awala ofisota inga me whaiona e whanongonongo i le fono ia le na a tonu e whapena ai ala le teimi ni ia anga wa isilisila wa e mai moa wa ma whaiona whaalilo manatu i lunga o le social media i lunga o le Facebook ia malunga fo i o le YouTube i se mea te le fia Bea e silisila tu foi lele i saunoanga. Li i matumai tai whaipule i to tonu o le tātou pāle mene i Samoa. Le te leo le se senga o lea senaturi, ia ma lea foi senaturi, i le Samoa o le teknolosi whaane i ona po le pe i ona tātou ai ni. Ia, o ni sinea me sa tupu i tausanga ua mawai. Ia wala walau no sila fia. Ai koe wha awau, ia le save unga o lau telefoni, ai awala wai kia lo whaise ki o kai au. Noivo tu, amo. All
Are you and your whānau fully immunised against measles? Measles is serious. It spreads fast and can cause severe illness. Your best protection is 2 doses of the measles vaccine. So, now's the time to check if you and your whānau have received both doses. If you haven't, it's not too late to catch up. Book your immunisation today. It's free for most people. Find out more at info.health.nz/measles. Beta Drive Doctors i le taulanga whaatau I mangele, whaapea manrua. O le vaenga o so ngase pe amana o mia. E whaatino e fo I matupui pui o le whanau witi, o tupui pui le COVID is fluiva, mo I lātou is fuluan tausanga malunga atu. Whaapea matupui pui o le flu. Pala au telefoni, 255-25-valu. Mo so wanoe whaatino ai nei au nanga. O fisa whamai I mangele I taftafane o le McDonald. A manrewa I taftafane o le whaletusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. E te manae maua se luma na manuia o la wata li I polo wa whawhine. Ua se fulu nei tausanga o whaatino le Pacific Advanced Secondary School lea au o nanga. Na whaawaile nei a onga e Sir Michael Jones. E whaonga I nai ngana le Pasifika I le NCEA. Maua fua o fua o ngā toe lea ni pilia onga. I le tausanga lua o loa whana maua lunga I le whainumera o alonga whana wale pass na au sia tongi e ulu whale ai I le universite, po le university entrance I le tele o kolisi I au kilani. Ua uti awa noa mo le lua o lua ono, mo nisi whamtalanga wala au loa le pass I le ovart se lau valu o fitu lua fitu fitu, ovart se lau valu o fitu lua fitu fitu. Devotional. Amor. In this update, uncertainty over who'll run Venezuela and how after Donald Trump's launched strikes on the country. The US has captured President Nicolas Maduro and is detaining him in New York, charging him with drug trafficking. Venezuela's government has sworn in Vice President Delcy Rodriguez as interim president, but Trump is saying the US will run the country for the foreseeable future. His Secretary of State, Marco Rubio, has told NBC they want change. Changes of all kinds, long-term, short-term, we'd love to see all kinds of changes, but the most immediate changes are the ones that are in the national interest of the United States. That's why we're involved here. Police are urgently appealing for any sightings of a 20-year-old tramper missing near Lake Orhole in the Mackenzie Basin. Connor Purvis intended to climb Mount Huxley about Tuesday last week, then descend the Huxley River South Branch. He hasn't returned, prompting major land and aerial searches. Otago Coordinator Sergeant Matt Sheet says teams have been trawling through huts and campsites but found no sign of him. He's asking anyone who's climbed, tramped or hunted in the area between last Sunday and Friday to contact police. The summer's holiday road toll has just ended with 7 provisionally confirmed deaths, well down on last year's 15. 2025 had the lowest per capita rate since the 1920s when 272 people died. Government coalition parties are working to lift this year, even if it means taking them from colleagues. All 3 will be rolling out election policies through 2026. ACT and New Zealand First have already publicly disagreed about the sale of public assets. And National and New Zealand First are on different pages on raising the super age. Prime Minister and National leader Chris Luxon says the parties have to work together despite differences. As we go to an election campaign, you'll hear me talking a lot about, Party Vote National, because at the end of the day, that's the thing I think would give us the strongest, most stable government. That's news. In sport, late drama of the highest quality in football's Premier League. And having trailed and now leading, surely Liverpool can't let this one slide now. Harrison Reed.
A 97th minute stunner from Harrison Reid has seen Fulham snatch a 2-2 draw over Liverpool at Craven Cottage. The visitors thought they'd done enough to steal a win minutes earlier when Cody Gakpo put his side 2-1 ahead. Former Australian cricketer Damien Martin is awake and talking after being placed in an induced coma on Boxing Day with meningitis. Teammate, now broadcaster Adam Gilchrist, has provided an update on Martin's condition, saying he's responded extremely well to treatment and his family are hopeful of being able to move him out of intensive care soon. That's sport. I'm Jodie Gill. Tasilima Ivatolu Amo Radio Samoa. Dawa whawhangalea turugu so to tokana on tātou tala I whaiwhanua ngana Britannia matala I tā alonga le di vāinga o le Taeao dawa whamiru tau te nile July fitu. O le wingalong tele I lunga o tātou wala tele I le di vāinga o le Taeao le whamele o fisa ea o whemlanga inga au ki lani o lo solonga le leipea tātou whemlanga inga I le di vāinga o le Taeao o wala vai e le si le fia foi. El pa ia Malu ave tavale o lo tātou whemalanga I lunga o la tele I le rivainga o le Taeao ia le solonga le lei foi o tātou whemalanga inga. E au ki lani sau te nei o langa I antu I le malaiwa lele I manukau se fulu ma le tasi minute manukau anga I le malaiwa lele se fulu ma le lua minute I le Taeao nei. Langa yantu I manukau wha solo tuai I le city le nei vaenga o le Taeao o le whamai le ofiso whemalanga inga los fulu minute pe o so tuai le sfulu ma le ono State Highway 16 ma le lua se fulu Jada tu mo manukau I le awala lava le tasi e los fulu mantolo minute olo waso atu ina I le State Highway 1 mo le city e whai asi sawa le rivaenga o le Taeao ma kua ki lia la valunga o le tātou awala I whemalanga inga o le rivaenga o le Taeao maratua e te oti le sawa sango le muilo wha au tauta a whaio nei malanga whaatasi male whanau vai a neula tau fuspa u wha mole mole Radio Samoa. Taslima Ivatolu Amo. So fa tala vantu le rivainga o le Taeao I lau whaafunganga Samoa mano le whai o le whaiva malo whalon sei mai le tātou mafutanga malo atua ia se te tanga moa ma le ainga whewriti a vei whaatili ma seini Jenny Found to Paul ma le ainga malo le sei fōmanuia ma le langi e mama o me le ofisa le vai tau o winga o le tau I le so e awa mai ono yeina I wanga I tolu va vasalai e ma tele I taimi o le awoli o le angi malu mai foi savili I le so I le Taeao ma le awoli o le vela o le whengai mai tātou le nei songa fuamo au kilani e lus fulma le wha tikeri o lona manu I le boa nani is fulma le fitu tikeri o le whapelea o na ngoto le la I le toi kuata I leiva I le boa nei Whaatala whaantu wailea I lo tātou o taru bea whai o le whatua malifua mai o le venga mala so an Taeao mo au ki lani o la whapele o nao so ane le la I le valu minute te ai lono I le Taeao e mantele na langi le le taue o no ye foi na yuanga inisi o taimi o le Taeao a Taeao sa viliang mai le tui saute sifo e whiolono le malo si inisi o taimi o le awoli e male afi So e whaatala whaatu ai o tātou a inga wome ma sani Samoa le venga le tātou tala o le tau mo o tau I le so male aso a Taeao o winga o le tau whamai o se vaenga o pēng mama o le ea I mātu I saeolo anga I mali mai lunga o Samoa mai a wea ti munga whapea wila ma whai tili a fia I le tiro I ni siu taini o whautuanga o ti munga mawholo whamalu si pēng mo laufuro uma o Samoa whautuanga o lo longa ua whamalu si nei mo waita whe uma whapea no whanga maualalalo ea a fia ngō fia o le tiro o le venga mo le somo Samoa whamai e te apisolo ai ti munga ma e whio lolo wha solo ina mamafa
Inisio vaenga whapea wila mawhaintili e ono tō whātau tau savili I taimi o timunga. Ola venga mula so an Taeao mo Samoa le an tōru vā solo I timu e mai ona mamafa inisio do fuanga. Ola tūlanga nai peona iei winga o le tau I le so ia toi fwoi mula so an Taeao. E le ganta mo I tātou ni au kilani ai whape foi e malo tātou whaasiramanga I Samoa. Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Amo.